Baen ma husungkun-sungkun pe. Asal ma sonang angka damang. Mauliate, abang Silaen, ala ni jalo do tingki siuk, tingki siuk hona do. Aha do, apa kas ma jo. Songon nidok ni umpasa ma dohonon nami, amang. Nidurung ma inna pora-pora, pora-pora masuk tu haju. Balga do pora-pora i? Nunga marbunga-bunga jari-jari nami, sude ma marlas ni roha, na tua-tua pe so ada na marungut-ungut. Pamasuk ma i, Bang. I do tong. Astagfirullahaladzim. Ya. Langsung dulu kembali kepada Sarima, hundul ma hamu amang di bagasan dame. Ya. Godang nami on, ya, hamu on ate. Asa on, ya, muna. Anggo pe mangaribat nama sude on. Ui, dua ate. Tepuk tangan, Sarima Boys. Ya, lagu yang sangat fenomenal saat ini, Korban Setia. Mudah-mudahan kita di sini nggak ada korban setia, ya. Nggak ada korban. Sai marimpola ma sude angka na denggan atau ulang. maupun internasional. I do da. Mauliate. Jadi makan sudah, minum sudah, nga butong, ate. Jadi asa dimpos sude saluhutna acara utama on, tu na mangihut, hugorahon hami ma dongan tubu nami untuk memberikan kata sambutan, untuk memberi ucapan selamat kepada pengurus baru. Hugorahon hami ma amanta i D. Silaen boru Sitorus, tu jolo on ma hamu, lehon hamu ma kata sambutan. Jala dung sidung annon sian dongan tubu, mangarade ma muse sian boru dohot bere nami, asa persiaphon hamu ma dirimu ma pasahathon kata sambutan. Sahat ma tingki on di hamu, mauliate. Jadi sahali nai tu anak-anak yang sudah mendaftar untuk bernyanyi maupun puisi, segera datang ke depan untuk mengkonfirmasi kehadiran. Mauliate. Pas do nuaeng on parjongjongan on. Daong. Atik beha do adong muse D. Silaen marboru Sitorus. Ai godang pomparan ni marga Sitorus hita. D. Silaen. Toho do on. Diman do amangna. Ba molo, i do hugar muda-muda. Ba i do tong. Oh, i do. Tingkos gora hamu tong. Olo. D. Silaen boru. Adong do be na margoar D. Silaen marboru Sitorus dison? Oh, ndang adong be inna. Berarti toho do ate. Shalom. Shalom. Horas. Ai i dope na mangan. Ai ndang na pabutongku inna rohangku. Manang na ala ni balga ni gedung on do nuaeng ndang habegean suara i. Horas. Mauliate. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hita saluhutna na mardongan tubu, boru, bere, ibebere, Silaen boru, bere, ibebere, Bandung na humaliangna. Hata ni na tua-tua na mandok: Boras na gurgura, peak di pinggan pasu. Horas ma antong hita saluhutna na sapunguan. Amanta Debata ma na mamasu-masu. Songon na so, da, na baru, na so tingkos do umpasa i, songon na so tingkos pangalusina. Boras na gurgura, peak di pinggan pasu. Cakep. Horas ma antong hita saluhutna na sapunguan. Amanta Debata ma na mamasu-masu. Mauliate, baru kita bikin. Jadi, nga dijou pembawa acara, MC, mewakili dongan tubu boru, mewakili dongan tubu marga Silaen. Molo tung salangku pajongjong, naung sahata ma hita sude angka marga Silaen i ate. Boha di hamu angka marga Silaen i? Naung sahata ma hita. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di Amanta Debata. Di ulaonta di bagasan sadari on, tongtong hita diramoti jala dipairing-iring di bagasan las ni roha. Di ulaonta di bagasan sadari on, hami sian dongan tubu marga Silaen pasahathon mauliate godang tu panitia naung mangulahon ulaonta on sian na mamuhai sahat tu hari H sadari on. Anggiat ma antong tu ari-ari na mangihut, lam sada rohanta, lam dos rohanta di na mangulahon na uli na denggan tu punguanta on. Songon i ma nang di hamu pengurus baru naung resmi dilantik nangkin. Sian hami na mewakili angka dongan tubu, molo tung pe adong di bagas i angka pengurus, selamat berjuang untuk 3 tahun ke depan. Mudah-mudahan di kepemimpinanmuna on, punguanta on boi lebih maju, lebih solid, lebih kompak hita muse ate. Nang pe, ai dohot do nian goarhu nangkin dijou isi pengurus, alai gope nang gojak utama i na marhande-hande i do. Jadi, selamat berjuang untuk 3 tahun ke depan. Anggiat lam tu majuna, lam tu dengganna hita tu joloan ni ari on. Songon i ma nang di hamu saluhutna, boru, bere, ibebere nami. Mauliate godang di saluhutna haroromu mandohoti ulaonta di bagasan sadari on, sai anggiat ma antong tu ari-ari na mangihut lam ditambai Tuhan di hita angka pasu-pasu. Tarlumobi di hamu dongan tubu nami na ro sian Jakarta. Molo tung songon on pe penyambutan, amang, sian hami dongan tubumuna adong di Bandung on, las ma rohamu ate. Sai anggiat ma tu ari-ari na mangihut boi hita lebih komunikasi. Anggiat pomparan ni marga Silaen on lam marbungaran di hita tu joloan ni ari. Boi sada hita on seluruh Indonesia on. Sai anggiat ma. Jadi molo tung songon on pe penyambutan nami di hamuna, las ma rohamuna ate. Jadi tung songon i pe uli otik so sadia na boi pasahat hata mewakili dongan tubu. Mamasumasu ma antong Amanta Debata, sai anggiat ma martambatamba na uli na denggan di hita tu joloan ni ari on. Asa sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean. Nunga sahat tutu denggan ulaonta mardalan di bagasan sadari on. Asa sahat ma hita leleng mangolu, sahat tu panggabean, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Di dongan tubu nami naung pasahathon hata na uli hata na denggan songon kata sambutan tu pengurus baru. Jadi sebelum masuk ke perform penampilan yang paling mutakhir, Bapak Tagor Tampubolon, uda i. Jadi hupasahat hami ma tingki satongkin tu boru nami asa pasahathon kata sambutan. Ma pasingkop hamu ma, pasahathon hamu ma, sian ise ma boru. Pasahathon hata na uli hata na denggan sambutan. Boru bere nami, tu jolo ma hamu. Sebelum tu acara yang berikut, ima penampilan dari sang legenda Tagor Tampubolon. Mauliate, tu bagas ma hita saluhutna na di luar dope. Jadi santabi godang di amanta raja, inanta soripada. Saluhutna ma antong hamu na marsangapi hami, raja ni hulahula nami, tarlumobi ma di hita boru bere ibebere ni punguan. Molo pitu ma na mandok kata sambutan sian on, naung siap do si rohanta ma i di hita boru bere ni punguan. Na huparsangapi di hamu natuatua nami, undangan ni panitia na ro sian Jakarta. Na huparsangapi tu hamu ketua lama, natuatua nami, tarlumobi ma na huparsangapi muse di hamu ketua baru terpilih dohot jajaranna. Parjolo ma mauliate do hita tu Amanta Debata di sada holong antong boi hita marpungu di tonga ni bagas na marampang na marjual, sigomgom na sapangisin on. Di hamu angka natuatuangku, tarlumobi ma di hamu hulahula nami, sidohononku mauliate godang ma di hamu. Ala ni dukunganmu manang na mardalan do acaranta on dohot denggan, ima na tapatupa sahali 3 taon, bona taon hita, artina rupani bona taon on ulang tahun bentuk terbentuknya punguan. Tarsongon i ma pangantusionku amang. Sahali nai dohononku ma, tarlumobi ma di pengurus lama natuatua nami, mauliate ma di gogomuna i amang. Sian na taon-taon na salpu sahat tu partingkian on, denggan do mardalan punguanta on di bagasan las ni roha. Saluhutna antong di pengorbananmuna i, tangiang ma sian hami angka borumuna, anggiat ma tamba hipas hamu tu joloan ni ari. Ima sidohonon nami tu hamu natuatua nami pengurus lama, tarlumobi ma tu hamu natuatua nami pengurus baru. Martangiang do hami angka borumu anggiat tong hipas hamu na mardalan tong punguanta on, boi muse mardalan lobi umdenggan sian naung denggan i. Ima sipangidoan nami tu hamu ketua terpilih dohot angka jajaranna saluhutna. Molo pe dung songon i kata sambutan sian hami saluhutna, molo sian hami boru bere ibeberemuna, ima sidohonon nami mardongan mauliate, boti ma. Mauliate ma di boru nami naung pasahathon hata na uli na denggan tarsongon kata sambutan. Jadi masuk ma tu acara na mangihut, songon janji nami nangkin, sahat ma tingki on tu sang legenda. Legenda aha ma dohononku ate? Seni ma ate. Udah, legenda seni do. Mari kita sambut Tagor Tampubolon. Oh, spesialis do on dohononku tu ketua di Jakarta. Istimewa do dokkon hamu tu imana mauliate, imana ma mangundang au tuson. Huhormati benar. Ai mudarhu do hamu. So tingki babere-bere jolma hita. Mudarhu do hamu. Tepuk tangan dong. Saya menulis lagu selama, ai boto hamu rangka lagu on. Ala. Ndang diboto hamu ise halakna, anakmuna do hamu. Saya tidak pernah mempermasalahkan Tampubolon ke Silaen. Silaen ngomong itu abangku. Jadi molo adong Tampubolon pabeda-bedahon, saya siap menantang. Benar. Martobat tong. I do. Diundang abang on au tuson. Kok didokkon Silaen, tapi bolo pe nangkin diundang au tuson. Ala Silaen istimewa hari ini bisa mengundang di tempat on. Mauliate. Coba-coba sian B, sian B. Ingkon sude mangendehon. Mauliate ma inang. Sude do. Mauliate. Di sude pambahenanmi. Di sude pambahenanmi. Maksudnya dong, sini dong. Mauliate ma boru Silaen. Yo. Mauliate. Tidak, Kang. Unang sia-sia nian harorongku tuson. Ingkon bantuonmu do punguan on nga ro au tuson. Sadia pe ingkon bantuonmu do. Alana idokkon ho partondion i marsahit tu disi, tapi apa do partondion i? Sadia ma baenonmu angka? 500, ndang salah 500 antong. Ai mamersan baju on ndang mungkin be 500 be. 1 juta ninna ma, sama sorangku. Abu 2 bulan tu Jakarta. Anggo ndang au manggenapi. Oh, 1 juta ninna ma. Ini mana, ini mana, ini mana, Kak? Ini mana, ini mana, ini mana? Nah. Sebelum ditambai angka natuatuangku, na laho tu punguan on do, ndang na laho tu kantungku. Burju ni boru Silaen i. Iyo. Ndang boi tarlalosa. Nang sipata sai dianju. Hea do na jolo di leleng gitarhu. Ini ope, sadia leleng on, ini. Sadia ma leleng on. Hea do leleng gitarhu. Ingot do, Pak. Toe ma, di baju tak petak marga apa, pokokna marga Silaen ma bororo tu tempat on. Di taon ko do udan las ni ari. Silaen do kami. Holan hubokkon gelleng on. Simanjuntak inna omakna Silaen. Asa boi taruli. Sadia ma baenonmu tu tulangmu on. Ya kan, mamakmu kan boru Silaen. Apa sadia dalan na hula-hulangku? Berapa, Inang? Sadia, 1 juta ma inna imana de. Oh, luar biasa dong, hea ini dong gitarhu. Sadia do, 500 do, inna ma. Ndang tambaionmu be. Ndang tambai do. Ini kan hanya ini, abang ini. Mana abang itu? Oh, 500 saja dulu. Di taon ko do udan las ni ari. Sude mangendehon. Holan. Boti do, Bang. Huboto Silaen na burju do maroma. Unang ro ho sian Jakarta, unang pelehon. Sama-sama sian Jakarta do hita kan. Sama-sama anak maen do hita. Sadia ma lelengmu, Bang, tu punguan on. Ndang di au, anggo di au do. Ah, ini mana tadi Bang Jakub? 2 juta ninna de, ayo mantap. Ini boru abangku. Ayo, saya dalam pihak mana, anak serompet kamu. Hah? Baca muse sian sampe tangiang ni daina, tangiang ni daina. Tangiang ni daina i. Baik, bina, bina, bina. Na marorot tondingki. Ayo. Tangiang ni daina i. saya sejuta, saya setengah ma gini, begitu. Ini sampai lain yang bicara, kita kan nggak pernah ketemu lain. Nggak pernah ketemu kan? Satu setengah. Maksud di mana kita ketemu? Oh, bah, itu kafe au. Jadi hamu pe angka ina on, molo hamu naeng manumbang, mauliate laengku da. Molo adong hamu naeng manumbang, keponakan muna do tu au, mauliate. Tangiang ni dainang, burju ni dainang, poda ni dainang. Saya selalu menghormati ibu. Karena bapak dulu saya lihat, olo mambalbali istrina. Anggo so mambalbali istrina be, ndang adong be. Ndang adong be kan? Coba. Nang sipata sala au. Tertutup au di langkah i. Aku katon. Di bawah kori au. Bukti do nama. Mama aja kau ya. Asing do dompet ni bapak, asing dompet ni mama. Kasih lah, bantu lah. Masa aku datang dari Bandung jauh-jauh? Ya, Pak. Bisa dong, bisa dong. Tua bagi dong. Alani biasana nomor dua dia dong. Ayo, boasa naik terus, Bang? Boasa naik? Anda terakhir, kubo pe salendang mon. Sama pasal tua, Bang, salendang mon kan, sedia, Bang. Atur bergaya, Bang, udah, Bang. Masih siap, Bang. 1 juta. Oh, 1 juta, betul, kan, dong? Coba. Hudai na tonggi. Di parboruon. Rupa lilo jami. Biasana memang molo silae on raja istrina do. Ai molo tung istrina mamora do ngolu. I do, angka huberek, nangkin, pensiun au, memang betul, orang pensiun kok, Kak. Jadi makan, jadi makan, berapa makan? 500. Martobat do. Molo ise na manambai on ndang di au, punguan. Hamu badua do, Bang, main di mana kan? Masa di mana kan? Asi roha. Maju dulu, kalau mau jawab. 1 juta, tepuk tangan dong. 1 juta. Belum saya tepuk. Oke, masa tak ini? Semoga istri pertama, istri kedua, udah. Alana tetap kasih lain, nomor saya, kasih mata. Gua terus saya kasih lain. Di mana sampai saat ini bayar sekarang, punya. Jadi, akan gua buang. Au las aku. Saya akan mengabdi sama si lain. Coba, coba, sakit, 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 sakit. Poda. Ini saya ciptakan dipanggil jenderal-jenderal saya. Aku do goarmi, amongku, songon bunga-bunga i, na hususi. Molo marsada ma silae i. Tui, tui. Molo Bandung i. Amin. Ingkon bege dohot roha. Jala burju tu angka boru nang berenta. Ai do arta nang marga i. Amongku silae. Pamate do, pamate do. Angka i do, kurang, kurang 500. Kurang waktu kamu jogo, misalnya, di poda musik kan. Coba saya. 1 juta i, mana, mana 1 juta teh? Ai dapot do sijujung bali, dia mambo. Oh, oh, oh. Jala poda sileon dalan tu boru nang berenta i. I pe. Boto, boto. Boi au sahat tuson, saya tidak tahu. Boro-boro ma hudokkon. Sude angka Kapolda, angka Pangdam, angka dia na manjou au i marende. Tampubolon di Bandung on ndang kene. Ala saya syukuri Silaen luar biasa. Tepuk tangan. Ya. Luar biasa do Silaen di mataku. Sian na jolo do i. Sama dulu sama Pak Sahala, sama waktu Bupati Toba, saya selalu berteman semua. Molo pabere-bere jolma au, lu puncak putih. Abang, molo Silaen, namun pabere-bere au putih gitu. Jadi nang mantap besok pabere-bere au. Umpamana na baik, saya tempat kita. Hape kok marga Silaen, boto au ma cerita na baru. Ai parmian-mian palak molo Silaen. Anggo ndang salah marga Silitonga, butuh jahi. Harus tanggung jawab sama boruku. Karena tanggung jawab, mampu singkat. Akhirnya berkeluarga halak. Ima boru, ima boru Silaen, sebentar sina jolo di Tebet, na tua-tuana. Jadi jujur ma amang, ndang na pasimonton au, paimoton do. Tahun depan kita marmuna taon muse dison, ingkon lobi lega muse. Ingkon luar biasa, undang au. Nang akan, soal na hudokkon, bayar au sekian. Mana dia, mana? Adong ate, arga au dibayar au. Nah, ini dia. Nah, ini mana? Ketua i, ketua i, ketua i. Ketua i. Bapak dia, bapak dia, di dia. Ini bapak dia. Mana boru Silaen yang cantik, mana? Pak Ulun. Dia, dia. Dia mana sini? Au boru Silaen, anggo na bintoronku do. Dean, mana Dean? Mana si Dean? Si Dean, mana sini, sini, nah. Dean, boru Silaen. Dean, boru Silaen on na bagahan on. Jala ingkon orbintoronku. Apa nang? Mana, mana? Mana si Dean? Bereng ma isi jimbona, isi sude, amat. Luar biasa do boru Silaen on. Tajangkon muse suarana. On ndang sior bintang on, songon on ni. Ndang bintang on. Coba, coba boru Pakuaran. Coba dari saya aja kali ya. Bapakna ma jo padumpang, serius bangongmu. Parjolo jo bapak. Orbit to boru to, saya yakin, tiop atak ho. Saya akan orbitkan ini. Iya. Masa si Victor Hutabarat orbit to boru, kurang do orbit on. Sadia ma amang. Ise do nang hita komi di baju tadi. Dokter Anggiat. Ini Dokter Anggiat to. Ini maju lah, maju sini. Samarinda boru to, siapa saya? Ini Dokter, nama biar di mana? Dokter Anggiat, aku manuntiki dulu ni on. Karneli Silaen, boru to luar biasa, dong hape imana kan, asa hebat punguan to, ise dope muse. Bona Silaen. Coba, mana? Oh ya. Nyanyi dulu, nyanyi dulu, nah. Ya, ya. Burju, burju. Sardenus, mana? Lah, ya, aku udah tadi 1 juta dia. Sebenarnya mau ditambahin, tapi, ini dia si Lae Yakob. Mana Lae Yakob? Si Yakob Nahuai mana? Mana? Mana Lae Yakob? Mana? Mana? Mana, mana, yang mana Lae Yakob? Ini ya? Ini. Ayo. Ate. Ini kusaksikan berapa lama bantulah punguan ini, bukan saya. Berapa lama? Yang besar lah, yang besar. Kuyakin kalian berdua ini kompak ini boruku sama laeku ya. Berapa ini? 1 juta. Karena dari itu 1 juta sama dari lain 1 juta. Sama. Iya. Hai, Terima kasih, Lae. Ise na manumpang au i, saya ucapkan terima kasih. Jujur, saya hadir ke sini sebetulnya lebih godang nian jolma, sebetulnya lebih godang nian na manumpang nian rohangku. Asa boi mengkel pengurus baru on. Unang mandapothon utang imana kan. Saonari mandapothon singkir imana kan pengurus baru. Kak, unang pernah marfoto yo, Kak. Berapa dari kamu? Aku tadi 500. Kakak berapa? Ya, kakak juga lah, kakak juga lah. Nggak mau aku. Saya ini sedikit pun nggak apa-apa. 500. 500. Nah, polisi, polisi. Nah, aha, tentara, tentara pe hamba dua. Perlu do. Sumbang tentara, ayo. Ayo, tentara, ayo. Apa tuh? Apalagi dulu yang perwira. Saya akan laporkan kalian sama si Richard. Berapa disumbang? Anak saya si Richard. Tadi ya? Molo sian hami 500. Siap. Molo ho damang. Apa sarupa hamuna? Jauh lah, beda-beda do. Ayo. 500 untuk sian hami. Oh, iya, betul. Nomor kacamata? Nomor kacamata dia? Apa ini? Waduh, dokter ini satu. Oh. Orang, tampul si lae. Abang, maksudnya nomor telepon ini. Dua kali parah, dua kali parah. Saya itu besok. Anu, main nama saya ini. Jadi, Bapak. 1 juta. Saya dapat 1 juta. Masa sama? Biasana ndang sama, sahubungi hamuna, sahubungi hamu na puas, molo adong dope na manumbang, mari silakan. Untuk punguan on ndada di au. Saya yakin ini punguan akan besar, apalagi di Kamerun, di Sensei. Abang Wilson. Ini lucu, ini Bapak besar. Ada Bapak besar. Ini apa bisa ya? Ini lah. Sabarnya dia orang so, gua sama orang kota-kota. Gua Bang Rizal. Toko 10 juta. 1 juta. Bayar 1 juta. Apa sih? Ada orang pindah-pindah nama lubang orang beda. Sabarnya dia. Pokoknya tahu apa itu. Orang penyanyi yang profesional. Ndang sai huboan au legend. Hupertanggungjawabhon do legendki. Boha hamu asa boi tarhibur. Otik na ma da. Coba, coba, sampe, sampe, dek, dek, sampe. Ho do inang ni gellengku, dipusuk-pusukki. Ini haleku. Haleku dia. Ndang loas rohangku ho sai marsa. Holan Luar biasa ini ketua deh. Ho do inang di gellengku, na mandongani au. Banda ina baen nang na tonggi. Ndang sala pillit au, ndang sala pillit au mamillit boru panggabean i. Ndang sala pillit i marga Silaen i tu boru panggabean i. Luar biasa. Songon aek paihut-ihut rura, songon i ma ho paihut-ihut abangkon, mangolus ngolu on. Muba nama au, dokkon jo. Muba nama au, muba nama au, boru panggabean. Oh, ndang olo be au nunga ketua ni Silaen di Kota Bandung on. Jadi diboto hamu do na jolo tong tu parsonduk ho baenon lagu on. Ai ndang toho i ho muba i ketua kan? Ah, muba bani. Ata toho do da bang, tu muba do abang kan? Apalagi dung ketua ho dibere gerak-gerik saotik. Na baru ketua torin da do. Emang ndang olo ketua bang. Ndang olo ketua. Jadi nangkin angka na tentara i. Mangkatai jo dok hamu tu ahu. Saya sering aku dipanggil tentara juga, apa belum, apalagi na baru naik Pangdam, si Burhanuddin Siagian. Woi, kompak kali sama aku. Aha mo? Naeng marende ho? Saposo ho? Ahu di lomba do ma. Naeng marende ho mo? Aha do? Ndang be? Ndang be? Wah, oh, jamang. Punguan Silaen aha do, se-Bandung. Buat hamu jo mik muna, unang ma dohot dok, ai baru parende on. Ah, ya, bohong ma, ayo, istri tak bulu, nah, kalau umpamana, tekor istri ini, terus tedak aja begini nih. Ambil mik, ambil mik, kita mau nyanyi. Luar biasa do hamu. Ai baen na molo adong bona taon di Jakarta Silaen, jou au. Satabarbar. Siapa pun itu yang bikin berontak-berontak dari Silaen. Ai begitu, Bapak. Ai, ai, apa namanya, apa kata itu? Ada orang suka orang kemarin. Apa, apa, apa kata itu, gimana? Mau baen lagu ini tentang Ompunta Sampadan Tua, Tampunnabolon. Bereng hamu di YouTube. Semua, ai boi baen hamu pe marga Silaen, tapi bisa saonmuna i, nga KTP-muna i si. Enda rintik i na marprotes. Ate. Jadi sabar dope ma hita te. Coba, bawa, bawa, bawa. Oke. Ayo. Oke. Ayo, semuanya. Paima jo bah. Baen ho pe ma, istri ni Tampubolon on, anak Tampubolon. Anggiat, anggiat Tampubolon. Ai, komplit. Ate, angka ale bulu marha. Diparmat Tuhan i. Ayo, anggiat Tampubolon. Iya. Mana dia? Saya masih mau makan. Ai, molo hubereng ho masuk, mohon maaf, mohon maaf. Jadi begitu. Hah? Hah? Cantik, Bos. 2 juta ina, 2 juta. Tepuk tangan dong. Memang sangat hanya saya bertemu di mana ibu di mana MC. Anggo i mana? Ahu pikir-pikir, nangkin ahu bereng-bereng, ise mana laho situ dong, mau potong bunga non. Eh, hape tardapot ini, kan? Kan jadi marende. Aha do hal mau marende, aha do mau, apa do mau makan? Apa kan? Hah? Unang, unang mate tanganku, sudah. Ada unang contoh kan. Mana lain Siagian, maju ke depan. Mana? Daong. Melihat karena, wede, wede, wede. Pokoknya habis sama. Baik, baik, ise. Kami dari Bere, ada Siagian. Iya, mana berenya sini? Kebetulan kami Siagian. Siagian, ya. Sudah sepakat memberikan untuk Kak Punguan 2 juta. Wah, luar biasa. Jadi, ala sebetulna ala tolu do hami, 3 juta do nian, 2 juta do, tengah, murah toho, molo 2 juta do. 3 juta do be, ndang do. Ai molo burju tu tulang, bahasa bola lagi, tongkat tulang, ono, baru. Oh, sere, bereng ma ni, bereng do guru, songon ala kurang ma be on. Ndang ma, sampai. 2 juta ini, tambai ma 1 juta nai. Juta. Ala tolu halak hami. Luar biasa. Ala tolu, kan? Olo, dicatat itu seperti. Itu masih. Luar biasa. Huselesaikan pe sada lagu. Ala, di mana do manjou ahu tuson? Obek kali sumpah ngomong do sadia. Ba, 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 ba. Ba, dokter. Ai, kalau topi do masih ini, Ro. Iya. Ba, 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 ba. Ba. Dua satonga, Bu. Dua, longa do dua satonga, dokter, 3 juta nidokkon. Na boha, 3 juta ma, ama wakili on. 3 juta ma. Umma pe ta. Dokter umma pe kan, kan? Luar biasa, kan? Nah, 3 juta saya mana tulis? Ada horak-horak? Ndang be? Oke. Satu lagu full. Jadi, huciptahon lagu on, Tangiang ni Ida Inang on, saya bangun satu gereja HKBP. Di dia kan kita inang i, di kampung halamanku Parambean, ala ni lagu Tangiang ni Ida Inang on. Jadi sude do laho manumbang, apa itu Pangdam, apa itu Bupati, ala ni lagu on. Ndang hepengku mambangun gereja on, tapi jasa lagu Tangiang ni Ida Inang. Ya. Boru Sinaga. Coba, coba, coba sana. Ate, nga olo hamu marjoget, maila hamu na bereng kalian muna on, daong. Udah bisa? Joget kita. Masih ada yang kalian cinta, Amang Nagoro Tampubolon? Iya. Unang ke itu. Iya. 1000 lagu huciptahon khusus bangso Batak. Aha ma sitadingkononku tu bangso Batak on? Apalagi tu pomparan ni ompunta Sapala Tua. Terkenal lagu Batak saya buat. Ya. Ndang adong kata-kata kotor di sini. Tema baik-baik. Lagu ini pernah dipopulerkan Marsada Band dan Nauli System. Unang ke, karya cinta. Ala Amang Nagoro Tampubolon. Mauliate. Memang paling saotik ya, sajom kan? Kan? Paling saotik ya. Mauliate ma di, mauliate ma langsung di Sarima Boys dan tim. Monoton be. Oh. Tangguh. Jadi, senyap aja. Senyap. Jadi, naung manortor, naung marjoget, naung marjoget. Saonari masuk ma jo hita saotik tu acara formal. Jadi, na marningot do hami di dongan tubu nami na ro sian Jakarta. Jala na diparoroti hamu manang na songon dia punguan Silaen on. Jadi, huparade hami do tingki di hamu, asa pasahat hamu ma hata na uli, hata na denggan tu hami songon dongan tubumuna na adong di Bandung. Sahat ma tingki on di hamu, mauliate.